Jang lupa ja bayar ni pajak oto deng motor. Betul. Utu pe oto dapa loko gara-gara belum bayar pajak. Aduh, tu dari kap. Dorang bilang, "Wida, Utu buka main ngana. Ngana reken bilang-bilang di Baober, bayar pajak tepat pada waktu." Utu so lupa lo. Lupa. Lupa. Oh. Bagitu jo katu, ya so tua bagini. Iyo to. Apa yang ngoni mulai mo tahan? Yang penting jangan tahan diriku ini. Nyanda pake cubi-cubi mata, eh? Nyanda, nyanda boleh katu, iyo to. Iyo. Mar itu langsung dapa tilang atau bagimana itu? Nah, dorang mo cek bagimana supaya katu dorang cek, oh, termasuk Utu so termasuk di 300 kendaraan yang belum bayar pajak. Aduh, kasihan. Jadi tu depe, apa itu, depe slip yang untuk bayar pajak, dorang tahang, no. Oh, dong tahang. Iyo. Oh. Jadi Utu pi bayar dulu, baru dong kase pulang dang itu. Kase pulang. Mar sudah, so bayar to, so aman to? Belum sadiki. Belum. Bulan November, ada dorang bilang apa itu? Aduh, so lupa. Ada meringankan untuk pajak kendaraan bermotor. Jadi kita dengar kata, iya, bagaimana untuk 200 cc ke bawah, iya, itu dihapuskan. Begitu. Apa, ada keringanan penghapusan. Untuk 200 cc ke atas itu potong 50%. Oh. Nah, ini kwa program Pak Gubernur. Pak Gubernur. Tong pe Pak Gubernur dang. Tentang apa dia bilang, apa depe program pe nama tentang Natal ko ini kan? Iya, dalam rangka Natal Tahun Baru. Natal Tahun Baru. Oh, apa, untuk meringankan pajak kendaraan bermotor. Mar bukang berarti do, serta berikut ngoni tetap nyanda mo bayar pajak. Tetap musti bayar. Kurang mo tunggu-tunggu komang tu program sama deng bagini. Sebagai warga negara, torang musti wajib membayar pajak. Iyo, bukan cuma kendaraan roda dua atau, oh, ada depe bola ampa, bola tiga, bola dua.